алтын бір тігілер. Бұрын-бұрын заманда бір ир білен бір қатын ешегенлер. Оларының беш ұллары болған. Бірден бір күнні бұларының әтейлері туған еліне яқылап, яуға кеткен. Ол кері әйленіп қойтмаған. Соғышқырында өліп қалған. Ялғы соны беш малайны өзігін әттер белі өстірген. Оларым, деген оны, егітлеріні өз яғына шақырып қалғанды. Мен сізін өстірдім. Қазір өзгіні өзігіз көрігіз деген. Біз дегеннер егітлер, өзгіні өзігіз көрір едік. Оқшабыз жоқ бейді. Сен әне бізге бір әргіне бір түк болса да алтын бер. Алтын берем, деген оны. Бір-бір түк түгіл, мен бір түк. Тек ол алтынларыны әтейгіз жиып қойған еді. Оны өзігіз ізләп табығыз. Табабыз, табабыз, дегеннер егітлер. Әне, деген оны. Ташылтау білен, қарылтауыны көресіз мі? Шул екі тау арасындағы кең басуыны көресіз мі? Шул басуға әртегіз алтын бүртіклері күнген еді. Ізләп табығыз шуны. Басуының жерін қазығыз, жең сызғанып, тер сыпырып ішілігіз. Беш шегіт, беш сабан білен көз көрімі қадар жеріні сүріп шыққандар. Аннары кесілеріні вақылап, тұрма біле тұрмалағаннар. Алтын бүртіклерін топмағаннар. Шунан егітлер бек көңісізләніп, әнелер яңына қойтқанлар. Біргіне бір түкті алтын топмадық, әне, дегенлер. Бұр шылмағыз, оларым, дегеніна. Тобарсыз алтынларыны. Әне бұрадағы бұдайыны ілтіп шешігіз шол жерге. Күз күні бұдайыны ұрғаш, қамылын ел құрсыз. Бұдай тамырына алтын бір түкілері ләгіп шығар. Егітлер әнелері еткен шешілігінлер. Бұдай мұл оңған, анымырғаннар, сұққаннар. Кетіргіз мене, өзігіз еккен, егінні, деген оны. Егітлер әнелері алдына қапшық-қапшық егінні кетіріп егенлер. Оны қызғыл сары бүртіклеріні ұшына алып қараған да оларына еткен. Әтегізінің жерге көмген алтын бүртіклері, нәшулар енді оларым. Сіз мені оларын ізләп таптығыз. Енді қазір өзігіз күн үйті алырсыз, деген. Егітлер бір-бірсіне қорағаннар да бәхітті елі.